Pagkatapos kato, kaabuon man nga mga tawo ro nagtililipon, agud mamati kay Jesus. Pagkatatlong adlaw hay ubos yun ro andang bagon nga pagkaon. Ngani, gintawag ni Jesus ro anang mga sumuunod. Nayuoy ako sa kaabong mga tawo nga ra, ay 3 adlawon nga iya sanda kay bahan nakon, ag ubos yun ro andang bagon nga pagkaon. Kung paulion ko man ra sanda nga uwait kinaon, ay basi magkagalipong sandas dagan, ay magayo paabiro ginaulian ti ibakan dakara. Nagsabat ro anang mga sumuunod. Sinabi kita mabuog ipakaon karon kanday uwa gidit kabagayan riya. Pilang bilog rin yung tinapay? 7. Sabat nanda. Ginpaplastar dayon ni Jesus ro mga tawo sa gugta. Ginbuo dayon na ro 7 katinapay ag anara nga ginpasagamatan sa Dios. Ginpihak-pihak na dayon rato ag gintao sa anang mga sumugunod ag ginpapanagupod rato sa mga tawo. May andaman nga pilang bilog nga isda. Ana man rato nga ginpasagamatan sa Dios ag ginpapanagupod sa mga tawo. Nakakaon ro tanan nga mga tawo hasta nga nabusog gid sanda. Ag may habilin pa nga 7 kakaing kuanda nga to nga pagkaon.